Web song han helam chupiro kolom to YouTube channel lo ngai tina hanai wall painting bang tu pheu pa to kala na ji FX das pro rong kai rong company to kangman tongo no baira oke norok jefur phono o FX das pro no maf nai tam ko bo tei kisa jora gadang romui bo rong katanai tei narak nai ambagai jefur phono rong na thangkai phator hongkai noro FX das pro no fuldi bisingo ya ko rong kalo khna ji nhiều sai bab song nong thanya muk ang kaisa kok sana mo songo sungjo to nog rong layo haifano bobono bisingo ranang bo mannya phator ranang obrok kaham ka sung silaya gambagai no jefurpano rong urnani ngi tong kai sungbai krungai kam hena salaimano kono ekte karang nangya engka bo tamai rong nai ko rollal bai oke flat brush okuna kani khanya bagai engka royal rural ke no enchi tamka bai samka ke dati aguna bagai bai makha ko ora hanya kisa fulin nyai bai kala nai kala number hongkai nai ji 7232 7232 kala number na ko color bo khaija moto haim phuli nei gra ma se ke ba kala phai ko na ji bahai obun color okay takut te buk songo mun ko nyamo songo nok rok rong na mutuk tongke nok rok rong khlajani tongke sungnok khlari nei mano muka puti wall puti silai rezak pulap suneng ke primer besi memang yang bisa naik tigang go ini jeng payengo bagi obus kang omukai wall puti silai abagai ini jeng pay naik tigang koyang ke primer bai baba asik finishing pay hai itu ngebayap sabana norok samung khlaini musung ke khlairi man sungno khlaiman pore nok samung nai sadi bai hamna hamida top norok khlari nemon hasi ko moka kusukri janala jeprba norok buino phone rong khlairika eba khlainani ing tongka takote buku song no koyo please noro hailangka pangka samungta khlaidi kaham hamya sunghori mano sungno sunghori norok samung khlari mano jaga norok thokuk jagai kalang jagai mano ombagai norok sungbai krungdi gesang nongno sainai musuk thanai ombisingdi norok samung bongno ulo ya phrai mano sungnai nemani sinti prasar belai khe tamnai asuko thokok itlang jago kun sana kokri aska telang jago buni borok bai kubuni bosong borok bai ambaga jesna parong ke kisa sunghori obang nong thani koina musongo nai bai ngana nai thoka ang tu nai thuk jaka ita khote bukusong norok ani o YouTube channel lok katang dong please norok subscribe khaiji tai nachok jai tong like khaiji tai share khaiji no nong thanang kasana ko kasana musongo tai obun nong thanang ko koyo nadi ko bahin kha nachok jaka tai nong thani tai kisa kok sanang tam kai
jara jara samung khaini hi thao chong tongnai rok norok doti samung khaina musung tongkai sungbai krungdi ang to namari nai norok samung rok khlai manai sungbai tei o channel bisingtei samung rok srungai manai ambagai busiang tongko sunghori samung srungpano o bujaga busiang tong nong srai sai khnar nai ko pillar rong tong tabo o pillar rong kha robai kha